Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, seidauk tempu atu deklara prontu ka lae hodi kandidata an ba Prezidente da Repúblika. Xefe Estadu Maiór Jenerál das FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa misa agradesimentu tinan foun iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 6 fulan Janeiru tinan 2022. Seidauk to'o tempu atu ha'u atu dehan katak prontu kandidatu. Seidauk to'o tempu, ne'e até prezidente mós sei la ko'alia buat ida. Só kuandu prezidente, kuandu dekreta ona, dehan katak ha'u to'o momentu ida ke ha'u sei kandidata ka la kandidata, i depois maka ha'u sei. Tenente Jenerál Lere Anan Timur mós informa sei reforma an husi instituisaun militár iha tempu besik. Ita nu'udar ema, buat rua de'it ita serve. Ha'u serví Estadu durante kuaze 50 anos. Mós agora tempu ona atu bá serví fali ha'u-nia família, iha tempu badak nia laran ne'e. Ita dehan katak Forsas Armadas ninia estatutu, ninia lei ne'e, la'ós lei servisu militár obrigatóriu, enkuantu ne'ebé ami iha. Ida-ne'e dehan katak kontratadu, voluntáriu. Militár ida sai em qualquer momento, tuir nia hakarak, tuir nia naran, halo nia rekerimentu ba rezignasaun ninian. Mas ha'u-nia kazu ne'e kontráriu, hanesan falur ka, maun-alin ka, aluk ka, sira ne'e la hanesan. Ami katuas ona. Ami to'o momentu ida, ami kuandu hakarak husu ami-nia reforma, ami hatama de'it rekerimentu ba reforma. Mas kazu ha'u-nian, ha'u nu'udar Xefe Estadu Maiór Jenerál, labele husik fatin ne'e mamuk ne'e. Entaun ita prevee buat sira-ne'e hotu. Se bainhira ha'u hakarak sai, primeiru tenke iha reuniaun Konsellu Superiór Militár. Ne'ebé ke ha'u halo proposta ba Ministru Defeza, Ministru Defeza bazeia ha'u-nia proposta ba kandidatu sira ne'ebé ke bá ne'e, ami realiza reuniaun Konsellu Superiór Militár. I depois ida-ne'e maka ho relatóriu, ho ata, ka ho ata, haruka ba Konsellu de Ministrus. I depois ne'ebá ne'e sira aprova, haruka ba, la'ós aprova. Konkorda ka la konkorda, sira haruka proposta ne'e ba prezidente, tanba prezidente mak iha kompeténsia nomeia i ezonera. Kona-ba figura ne'ebé atu substitui Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere dehan, konforme desizaun polítika. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.